Shalom, horsa manginang, pajupang musik kita di program tahun, ima program ibadah minggu, di minggu tanggal 20 Desember 2025, minggu dung hari Natal. Turpun jamita di perminggu tasadarion, di enan sian kitab Pasalmen 105, mamuka sian sada tolas turet onom. Di bagian topik, pabotohon aka pambahenan di Jehovah, memperkenalkan perbuatan Tuhan. Turpun jamita buta jaha di kolom deskripsi, soron ma penjelasan di khotbah. Nunga gabi sada hasomalan di halak sonarion, molo lagi maras ni roha hita, saya nang do tapa boto to kajolma. Isarana di bulan 12 songon sosi sonarion, gudang do hala pati dio ni anak kon tu gereja. Marputu mana sida do tak amang pandita do inang pandita. Mamit terdiablo do untuk media sosial. Songon do nang di akana asing, isarana songon na terpasu-pasu, na juara di sekolah na baru maka tidak kena persiahon, na lagi liburan. Nunga gabi sada hasomalan di halak, membagion akan momen-momen indah tu media sosial sonarion buasa asa di boto jolma na lagi marlas ni roha na sida alaya manginang adong dotong sadeba nunga makilalahon na kanadenggan di ngoluna dabotan na kapasamutan na uli alay dang pola olo paboto hot sa tuak kajolma isarana ka perkarejo manang ka pangusaha apalagi on belum bolas kan lagi dapotan pangomo na lubi siya somal naman na sida lagi banyak penghasilan. Dang pola lo na sida pabuhotok ka jolma na lagi mangomo na sida. Jela dong lebih lebih parah. Molo halak bata mandok songonon. Nunga ni rupan mandok moliate pedang inna. On ma aka halak na holar rotu hita pas lagi perlu. Manang nanang mangidu pangurupion. Dingol ni partodiat tapi jojo do masak ka sesongonon na manginang. Lupa hita mandok moliate tutuhani siala ka kesibukan di parngulota. Gabirang sanga be hita martangiang mandok moliate tutuhani nanggo apala sehari sadari. Tapi orang ma jojo hatorangan itu tadi son ayat sada tu ayat 2 on ma jojo asa marra barita. Molo tapa mana ayat sada do 2 gura kina kahata sonon puji hamu ma baritahon ma pabotok kamu endehok kamu paluhamu ina. On sudah akan tindakan aktif nabui di bigi jolma. Jadi yang manginang ha porsioni nda ada holan persoalan rohana tugu alai do panidangion di pamangata. Iman bukan hanya tentang hati yang teguh, tapi juga tentang mulut yang juga ikut bersaksi. Molo dihalak Kristen anong do istilah nama do sonon, asa nasian tumangihon do roha persiaon. Iman timbul dari pendengaran Roma 10 ayat 10 pitu. Ala na dibege do gabi persia nasida. Buhado bahenon ni halak mananda debata, molo dang hita na pabuha tu nasida. Habadion nai do sudi akka pambenan na dinguluta. Dia tolu ayat opat, om mana do marlas ni roha jala lulululu tu Jehovah. Didok disi tunggulun hamuma manang di istilah Indonesia bermegahlah. Bermegah di son dada napa tuduhun hagu gota. Alai marlas ni roha do hita mangasahon guar ni dibata. Di ayat obat di paboton secara keseimbangan di haporsiota. Sisiri ma hagu gona jalalului ma bohina inna. Dang holan mangidu pangurupiok kita tutuhani ala ikut tong do hita mandok moliate. Dang holan majulur tangak kita mangidu panogun ale tong do hita manatap dopak debata mandok moliate di bagasan tangiang ayat 5 dot ayat onom perningotan tuha holongan na binahin ni tuhani didok di si ingot ma inna ala perlu pada hita kajolma adong dopat dohat di hati Indonesia mandok sonon karena nilai setitik rusak susu sebelanga holan marsol hita tu sada halak mami terlupa do hita kejasa-jasana na jolo nong hia mangurupi hita gari ada holan kabar tena soding kan nama kalur si pamangata mulu lagi tabah si bana na burjuru sa sitong na ibana ale ala marbada hita gabi didok majul masirabun kan di pargulon ni parto diep pe jojo do masa si songonon jojo do hita madele apalagi mulo tongon di bagasan parmarak kita buasa ikut nau Tuhan ngiri nai huilala Tuhan inna gabi lupa hita di bata parguguna so tudusan do di bata jala parsis roha di bana amang inang nang dohoron na dison di situasi si songon dia pe ikon ingot do hita mandok moliate tu Tuhan ida ma pergulota sonarion jala ida ma pergulota 15 tahun do 20 tahun na salpu pasti ngagurang kemajuan mungkin na jolo hita mangido hepeng dope tuna tu tuata sonari nunga manangos hepe kita tuna torasta na jolo mungkin mangontrak dope hita sonari ngamar jabu sadiri na jolo karyawat do hita sonari nunga marusa sadiri jala ngamar karyawan sonari Sino mata boto manginang naung gudang do pasu-pasu ni bata di nguluta. Jadi bukan karena sedikit pencobaan dalam hidup kita lupa kepada berkat Tuhan yang begitu melimpah dalam hidup kita. Nasi pasato ni jemita manginang na parjolo kesaksian adalah kebiasaan bukan gaya hidup ya. Adong tolu ulau ni halak na porsia di hasianganon. Diakonia manang mangurupia kadongan na susah do nagale. Koinonia
Marpung urap dohot dongan saha porsiaon lahu mamuju di bata. Isarana patupan permingguan, do perpunguan. Dohot na patoluhon marturia ina, memberita di bata tu salu jolma. Boy don marhite ende pujian dohot pangukapon. Unang may lahita memberitahu Jehovah, unang may lahita pada tuduh dirita songon halak na porsia. Alai tentu dalam batas-batas kewajaran. Unang las gabi jolma radikal kan. Adong artis terkenal, bukan artis ya, atlet terkenal di Amerika, Warna Muhammad Ali, seorang petinju. Memang dia ini Islam ya. Hearo disukun sokona tu mana. Hamu kan halak na terkenal do, ina. Di Amerika on, jok do masa aka public figure gabe target kekerasan ini bana. Nah dirampok mah, nah dibunuh mah. Jadi buat sedang adong bodyguard muna, buat sedang adong pengawal muna. Alah memang si Muhammad Ali on dang adong menyewa pengawal kan. Salah-salah nando lau menang tu dia di Amerika ini. Jadi dia lusi bana masonon. Adong do bodyguard tu amang na. Adong do pengawal hu. Alai dang boy idon mu ibana. Ibana do na boy mangida ho. Ibana do na boy mangida au. Do sudah kamu musuh-musuhku. Ibana do na menjaga au. Jalana padahun akatahi-tahin simbolis. Sian dalam buku nih bana. Artinya bahkan orang terkenal pun masih sanggup bersaksi tentang Tuhan. Lama hita. Ay ditik kinagale do na susah do mabaur holong ni rohani di bata tu hita. Nah padua hon fokus kepada perbuatannya bukan perbuatan kita. Di hita halak protestan na manginang adong do istilah sola gracia ina kan. Holan alani asini rohani di bata. Ditik kita bersaksi hita ikon Kristus do Tuhani do nagabi fokus utamata. Ido makana jok di dok jolma unang jamita hon dirim ala jamita hon matuhani pardosa wau ale dang lupa Tuhani diau dang ditadi konau tung pe jok hu warsahi rohana. Nah barita hon matuhani asa masinon dang holong nai sinaka haurangata do pardosauta. Amen. Ima jona bui hubagyo kami. Semoga bui mangrupi kadongan na lo paradehon jamita di hari minggon. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.